¿no, David? Un minuto ya. Como pues dice, no, que no te escucha ni una ráfaga. Venga, tiro, no pasa nada, venga. Arriba el castillo de la bahía, tú. ¿Y por qué se meten en el castillo? Sí, porque las bolas duelen. Porque es que le gusta, le gusta. Mira, menos mal que está aquí uno, mira. No veas, yo estoy muerto. Muerto durante toda la partida, ya. Madre mía, estoy mandando bolazos. ¿Coge el respawn? Sí. Sí, bueno, ahí están ya metidos el castillo. No, el de detrás del tono, ¿eh? El de atrás del tono. No. Tenéis vida infinita. Que cuanto más avancéis, más podéis tener de vuestro equipo. Sin aguantar 10 minutos. Si alguno del equipo aguanta 10 minutos, van a ser. ¿Ves el tirante por ahí? No, después al final la gente se va batiendo por ahí, la gente se queda de la trinchera, ¿Sin bailante tenéis por ahí alguno? Sí, voy. Ahora yo fui de ellos, ¿no? Es verdad, coño, qué puta mierda, ahora ya eres de ellos. Es que claro, lo veo andando tan tranquilo por el campo así, tan feliz. Bueno, será que estará muerto algo. Claro, te estoy muerto, pero como que estoy zombie. Da igual, si le van a dar algo contra el principio. Señores, mira cómo está tirando. Sí, lo he visto. No, es que ha sido francotirador de un objetivo. Pero no sale. Dale, que me puede salir. Vale, que no debe salir, esto es otra cosa. Ahora está más chulo ya. Que hace de allí. Que va, sin problema, que va. ¿Sabes qué pasa? Que creía que el niño estaba mirando a mí, creía que me había disparado a él. Hasta que se cae. Lo he mirado como diciendo que no me habrá disparado, ya te he visto a ti. Si te dan, vuelve al principio y tirar corriendo para arriba. Se hace.
¿Cómo corre este? Pues eran pocos, ¿eh? Los zombies se morimos, No, los zombies que mueren se meten ahí detrás y a correr otra vez. ¿Ya lo tienes? Ah, vale. No, he escuchado. Vamos, con 2 huevos ahí. Paco, 3 minutos. Un par de minutos.